dusra uggwá cádi goijjé de maiyafua, híbattú uggwá bóin asé. Bóin híbare dusra cádi goijjé de bafe, dusra cádi goijjé de híbar bóinore. Zehetu sonor foóila bibir uggwá morotfuaye, tóile dusra ma zibá ataima, ataimar bóinore córan neká jaiz óibo ki no óibo? Yián ekká gorí zanibolla sai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de. Tar ma mori giyé goi, uggwá fuarire, uggwá fuar ma mori giyé goi, ma mori zonor baade bafe uggwá dusra cádi goijjé. Toi íba ataima hoó de ri, ataimair uggwá bóin asé, tor fuaye ataimar bóinore biya gorí faribó né? Yián de bái sual, onora muúntu añár bái sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yiánor maze bilir dhikka for. Hon hotá buli hoile, one sual goródde, añár ma mori giyé goi uggwá fuariya. Fua íbar ma mori giyé goi, ma mori zonor baade bafe keén goijjé, ar uggwá maiyafua biya goijjé, íbare añárar decót ataima hoó. Tóile ehón cúddor fuaye ze ataima biya goijjé de, ataimair bóinore biya gorí faribó né? One beha gorí ore Zaid, Omor, en ten gorí buzóra, en gorí buzón zoruri nái. Añí hoóidde muktasar gorí ore, yáni kafiya. Ataimar bóinore biya gorón jaiz né? 20 sekend laibo de bas fokot, e hotá yián hoité. Te endilla gorí hoile asan gorí muktasar gorí ore, fúinteó gom lage, buzíteó gom lage, juwab diteó gom lage. Uggwá hotá ar yián. Baittá hotár maze ataimar bóinore biya gorón jaiz né? Hotá bekkín agi mukammal. Toiyib. Ehón añí ekkán mocuwara cekol ekkán hotá hoito mone hoódde. Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisa 23 nombor ayator maze foriskar goijjé, hon hon maiyafuain Allah Allah biya cádi haram jaiz nái. Hunna muharramator bútore. So ayat, حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Ayat wadeh. Tokriban 13 kisim maiyafuain biya cádi goron nan haram, jaiz nái. E ayat ibár maze, bolke fukahaye keram ókkole hurmate abadiya hoiyóre tabir gore. Toiyib. Emattá aiyí, one lain loi. One hon de ki uggwá fuar ma mori giyé goi. Bafe dóijje dóri uggwá maiyafua biya goijjé. E ze maiyafua biya goijjé ataima, ataimar boitta uggwá boin asé. Yáni bafor hoóñdi óile giyawa, háli óile háli, dessas óile dessas, bafor eriya. Tóile boro bouwar boitta ze fua asé, fua íbaye bafe ze maiyafua biya goijjé, íbar boinore biya gorí faribó né? Yián óilde hotá ya. Íba háli ók otóba dessas ók, bafor eri. Tóile añára ehón aiyí, Kuran Córif ayat zibá foillám, íbar maze e bafor biya goijjé de bafor háli ók, dessas ók. Íbare ayat maze goille no ze, hode no gole ze. To no goille jaiz. Ayat maze zodi bafor dessas otóba háli, íba zodi ayat maze no gole de óile, tóile jaiz. Be ettefak ulama. Nosse kot'i dara sabit. Illa hono rozaat tozaator zodi hono masala zodi oddo óile, endilla hono awares, masalan, dud kaiye, tud kaiye, endilla ar iya. E surotor mazé no faribó. Kiyólla dud bon hísab ói zaibo uwá. Zodi dud no há de óile, razaat zodi no de óile, e surotor mazé biya gorónor mazé hono kisímor haraj nái. Kiyólla ayator mazé no bole de. Ayator mazé ze biya cádi gorón haram, jaiz nái hoiyé de, ei list íbar mazé nái. List íbar mazé zete nái, biya gorón jaiz. Yáni boro bouwor fua íbaye bafor dusra biya goijjé de íbar dessós otóba ali, yáni atamar boin, íbar biya gorónor mazé hono kisímor haraj nái córan. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, onora zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyá hamor ikká support goró, bálaiyá ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo.